Амаинерцәа русура аанкыларазы Гагра раион аҿы иаԥҵоу аштаб иалоуп араион ахадареи, аҩныҵҟатәи аусқәеи, ашәарҭадаратә маҵзуреи, апрокуратуреи рхаҭарнакцәеи, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәеи. Раԥхьатәи агәаҭарақәа ирылагеит Гагра раион Бзыԥ аҳаблаҿы. Бзыԥ араион аҿы имаҷӡам нас анкьа иҟақәаз азауадқәа дуқәа, абазақәа, убарҭ азауадқәеи абазақәеи рҿы ауаа изрыман абри акриптовалиута аиуразы афермақәа. Урҭ зҭәу, иара афермақәа зҭәқәоу изныкымкәа ҩынтәымкәа уажәраанӡагьы, иахьа уажәраанӡагьы ҳрацәажәахьан. Ҳаилызкаазгьы ҟалеит, ҳаилызымкаазгьы ҟалеит. Иԥшааны иҟаз абарҭ афермақәа иҿыхан рызегьы, ҳара ҳамчала. Иҿыхаз афермақәа рҟынтәи апломбақәа аҭан, уажәы ахылаԥшра ҳаҿуп. Алхас Барцыц иажәақәа рыла, Гагра раион аҿы 105 мегаватт ахархәара норманы иахьыҟоу, 122 мегаватт рхы иадырхәоит. Иаԥҵоу аштаб аусзуҩцәа дҵаны иқәдыргылоит афымцамч ахархәара 17 мегаватт рыла аиҵатәра. Бзыԥ аҳаблаҿы имҩаԥыргаз мышктәи агәаҭарақәа алҵшәақәа аадырԥшит. Абарҭ 17 аферма иаҿаҳхыз, убарҭ рымацара 10 мегаватт уи иахьа иҳарцәеит ауп иаҵанакуа. Абри иааиуа амшқәагьы адҵа иҳарҭаз ала 17 мегаватт ҭаҳарцәыроуп. Уаанӡагьы ҳнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳгәы каҳажьӡом, ауаа рацәажәарагьы ҳақәшәароуп, рыгәшәымшәгьы ҳҳәароуп, еилаҳкаароуп дара рҭагылазаашьагьы, ҳара ҳҭагылазаашьагьы еилыркаароуп. Колхида араион аҿы фермак аҿыхуп, иахьазы агәаҭарақәа цоит Пицунда. Гагра араион ахадара ражәақәа рыла, иааиуа амшқәа рзы Ҵандрыԥшь аҳаблаҿгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Уаҟагьы ирымоу аинформациа ала амаининг фермақәа маҷымкәа иқәгылоуп. Иазгәаҭатәуп, Ҵандрыԥшь аҳаблаҿы афымца мҩангага ааха ахьаиуз иахҟьаны, Гагра араион ҭыԥқәак рҿы алашара шрымам иахьазы. Ҵандрыԥшь иҳамоу уажәы апроблема, уи абри акриптовалиута аиура ахь аганахь иаҵанакӡом. Уи абри алиниақәа дуқәа иҳамоу, убра апроблема ҳоут, уажәы агәыԥ афымцалашаратә аусзуҩцәа уа аус адырулоит. Иахьа хәымҽхан аҟынӡа убри апроблема нарыгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Гагра араион ахадара излаҳарҳәаз ала, афермақәа зегьы русура аанкылара дҵаны ирымоуп. Раԥхьаӡа иргыланы иааныркылоит амаруга рацәа ахьықәгылоу афермақәа. Арҭ амшқәа рзы зегьы иреиҳау афермаҿы иаҿыхан 3000 аппарат. Аштаб имҩаԥнаго агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа раан аҿагылара азҭо амаинерцәа ҟалар, афымцеихшагақәеи амаругақәеи рықәгара иалагоит. Уи аҩыза алыршахоит Аԥсны Жәлар Реизарахь инашьҭу азакәанопроект иахәаԥшны адепутатцәа ианрыдыркылалак ашьҭахь. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.